kurade mürgel raisk, kuradi vitu apteek raisk, kuradi putsi, ma et ülge mäda raisk, kuradi mägra ila raisk, putsi küll. Mis juhtus? Ei, vabandust, no. Ma sain praegu 1600 euroga piielli. No, see samunegi lohku, no. Perse lohku. See trükikoda, no see, kellelt ma tellin neid flyerid, no. See lasi trükki pea sisse nüüd. Mis asja? Seal üleval pidi olema, suures kirjas pidi olema, et rahva kogu ettepanekud, aga oli raha kogu ettepanekud. Oli õnn. Mis teen nendega? Aga mis nüüd saab siis? Felluken. Mis kui, ma ei perse omale nüüd flyerid. Ei, aga sõnal on vägi. Üks väike täht võib kõik olematuks muuta. Ei, no, Ellu, mõtle midagi välja. On ju, nüüd on näiteks mingile vasakpoolsele erakonnale maha. Jube naljakas. Aga tõesti, mul on ka kunagi niimoodi juhtunud, et täht läks valesti, aga mul ei olnud mitte täht puudu, vaid üks täht oli üle. On siis, ma tean seda lugu või? Raisk! Ei, vabandust, ma kirjutan praegu kurja SMS-i. Rääkige edasi. No, ühesõnaga, mäletad, kui ma käsin tuposel. Nii. Ja ma olin selle, see mees sisse, mulle tuli selle mehe nimiga enam meelda, aga igatahes ta oli super, no ta oli tohutult suur. Okei, Angela, nii, las ta jääb. Auto. Ja hotelliomanik oli venelane ja siis ta palus, et ma talle külaliste raamatusse midagi kirjutaksin ja mina kirjutasingi siis vene keeles. Aga kust pidin mina teadma, et ujutna ei kirjutata H-tähega. Kirjutasidki niimoodi. Igratki oli ka veel sees. Mis asja? Mis asja? Mis siit edasi sai? Jah, ma jooksu sai. Ise oled väga suur moraali jüngereks oled. Aga ma ei sai ikka mitte midagi aru. Jääb, sai vene keel... Ta ongi mul niisugune, aga tema ei saa alati headest naljadest aru. Oi, ma ei tahagi aru saada, mingi meeste naljad. Meeste naljad, minuga juhtus see nali. Ongi nagu juhtus see nali. Mis siis? Ja küll ei juhu. No, teeme nüüd ilusasti, võtame veini rahulikult. Teie sööb oma kooki, eks ole? Tervis sex! Ja saa aru, see on väga vana tobe nime. Vaadame ka nali. Tervis! Tervis! Vana vitt raisk. Täitsa putsis raisk. Mis on? Perses on, kuradi turade maa, ma ütlen, täitsa putsis, no! Oota, mis juhtus? Putsis on, no! Mis juhtus? Oh, sa vana vitt. Sellega nüüd tõesti putsis.